Dong, pwede ko mo order? Ma'am? Katong bag-o ninyo nga menu ron, katong crispy towel. Isa to, ma'am? Crispy towel. Katong bag-o ba ninyo nga menu, katong crispy towel. Wala niya to, ma'am. Joke. Joke tong imo. Te, makadlaw na ko. Crispy towel, sang kagagani mo. Pero antes naman ko high blood doon, syempre. Manamyaw, anay kita. Mga taga-kanduni, may ngadlaw sa inyo. Kag tani, kamo naman ang ara sa mayo kintangan. Kag madamoy sa naman sa inyo nga paglantaw. Kag pagpadaan nga pagsuporta sa ako ng mga videos. Halong gid kamo dira. Ato, isa ka babahi nga ang paminsaron daw mong kaya ang utok daw mong go. Joke gali to. Nagapakadlaw gali ikaw. Tanigin timbrihan mo ako para makakadlaw ako. Nag-expectar ka maghiri-hi ako sang kadlaw. Parang kang istorya. Nag-init ang ulo ko sa kagagani mo. Tapos subong i-bash ka. Madamo sang makontra sa imo. Pahulata sila. Paunaha ko. Kaya kung mauna bash sa imo. Mabalaan mo na nga damo. Gabash, mamba ka nga baw. Joke man lang to. Hindi gid ka mo malahugan. Seryoso sa inyo klase sang tao. Ay kagaga. Sensitibo nga issue. Gin-joke lang nimo. Ang pag-joke to doan ta ka ha. Una. Ginabutang sa lugar. Pinaka-importante, ikaduha. Ma-joke ikaw sa kakilala nimo. Sa abyan nimo, kag ka-close nimo. Tiyatong crew. Close ka mo, abyan nimo, kakilala nimo. Hindi gid no. Nantawa, nagpamusi-musi sa mata kay nahuyan siya. Pasalamat ka kay mabuot ang crew. Kung ako to, nahuyapan ta nakawala kang tuo. Pamati mayo. Kaya tagaanta ka sang word of the day. Respeto. Respeto, tanan gusto. Pero gusto ni mo respetuhon. Kabalo ka man dapat magrespeto. Hindi binastos lang imo na balaan. Kung ikaw, nagapamutitis pa lang. Kung silingon edad, 11, tugtog 14, so wala kabalo. Kung ikaw, nagapamutitis pa lang, maintindihan ko. Pero kung tigulang ka na, tapos bastos ka man gyapon pamatasan, lain nga istorya. Inang, nagkalaguab ng imong ngipon sa katigulang. Inang damo ka na sa nabatsyagan nga sakit sa kalawasan. Amo na katigulang. Mas pilion pa nimong balanyos kaysa perfume kag kulon. Inang kompleto na kag nagakalapos-pos ng imong bulbol. Pero sa subong, bastos ka man gyapon. Gani pataha ka. Pamati. Babahi ngang utok doara sa karipon natya.